te kaisa last ini phungka ham jatono te lamso dini ni ketal blog angka tabuk no mukhang rok sui pai drop ngai ti sitang humai chanai ngai tini ni blog ta mungno saiman chuya ko ke je ngani phuruk thanai amano phurungna hinai ang video sengya ta kono content kriko ngai je tini khlaimane abono phunungnai hingke ang ta phungni mai chanai tini thuma bu samani lai thangka 9ta sing tong hata buk hingke mai chanai ma to mamu song pai kha nogrok lebe pai kha ang ta mai chalai kena ko angai tini kuno kamsi khailia tak thui busa kha mukhang suka mai cha sinai hingke nai tongdi ma hangkai tabuk no tukui pai dubrok sogai bukhana khali tongmani hingke tabuk hingke mai chalai sinai jeng sanjaka ham jotono no tabuk hingke ang tisi sanjani sini video sengi tongo tabuk hingke nudal chana hini songi tongmani hingke monoi bo paigera kha hingke tabuk sagrana ko tabuk samani yagolong mui songnai eko tok bahan tu bujak 1 kg to mani hingke ordek mui songnai te ordek hingga baja khlai tonai jeng ma bai simi no sanai bila dei baba bo sai hingga ba asuk joto songriya ordek baja khlai tona hinai ordek hingga mui song sinai ta hingga yango ang masla rok joto no paste khlai toni baijak hingga tabuk sombas rok riya koi moi khisan sinai ta thok bo tungui tong hama tabuk hingke pias kisani rekha pias nga kisan rasio baksa paste khlaijak bulanga man bagino hingke iko tabuk ang je masla paste khlaijak tongmani roi rekha angkomo monmani yaglo hingke kisa tui rok rui mu phunai masla no aboni yaglo hingke alu rok tok bahan rok khisan chinai hingke iko masla rok munoi yagoi paibe kha hingke ang alu tei tok bahan eglog dino khisani rekha tini hingke baja khlai songriya omo haigena songka hingke jotno masla powder rok rui paibe kha tabo ton rok bodo jon chaimano bom haike song haipano ani video ni bising tin rok no basaka hingke tabu hingke jotono riui akoi tabuk kolei kisa kholabai toni kranai eko hingke yango tongo ngo diboni mui muthungjak eko alu kangro tei muya khai butui khlaimani hingke asukno tei omo hingkai mosteng khlainai thebung busle mosteng omono lasung sine thebung busle pai thanga sinaro jem khagya koi busle sogogi toni man tama hingka paibe kha sabai kha hingka omono lasung sinai hingka mosteng bodengi pai kha hingka yango mui bo je kisani rimani butui bini bisakni butui rana nai tongkai ko hatap tusu kaham kai kolya koi bini butui ran mani yagolo te sab butui nai hingka man pore hingkai si te sab butui rui mu kuntinai narok mui songang ka koi bar butui ri sengkai 2 barok 3 barok riui songota kisa kisa riui mundrop khaiye riui riuta hingka omo khai baja khlaimani baja munsuya ko te yango narok bai kok salaite mui bo munan sinai tongkha butui rok ri pai tabuk butui rana nai tongkha ne garam masala kisa riui rikha bahai motom nani hinai hingke ba tabuk butui kisa narbe koi karewui sinai asuk butui pharan chuliya mui ekdom motom mui tongkha mui karewui sinai tabuk hingke kisa tongmani yaglo hingke mai chalai sinai tabuk hingke mai khurna hakai ko ang diboni mui kena haliya tabuk horni basimi no sasinai hingke mai chagrana kho tabuk no mai rok sai bekha tak mai rok sabai kisa bag ramna hinai tongo ganarok nang phunungnai o bag ramani am hingke alka khlaiui video salam sinai ta bag rap mani simino ganarok usuganga ang video riman bahinang jakha bag rap mani narana jakha ang bag rap mani hingke ang tabuk de saruna hanai tongo tabuk rap mani kabo tabuk phunungya ko jepra ang bag rap bai aprono poilani simila jara khai phunungna hanai tongo ta hingke tini ni video to asuk jara nang sinai hingke khana phungote samalai lainai ke tini bagai hor kaham jotono no te jotono ima kaham nubai di gatabuk tani sinai do good morning jotono tabuk nang thoma besawa thui besaya koi bukhanai khana ni tangma sa asuk bukhanai ko khanai di hingke ang tabuk phungni rok mai chei pai kha mai rok sai pai mai rom saina nai tongo ma khai yango mai rom saijak pai thanga nei sai tongo ta ma ke yango chini khumban rok no kisa phunugri mana bus kaham ke barai tongkhai ko jawab khum naithok khlaiye hingke wati bo phaisa bulanga man bagi nite bo barai tongbai khatai ko omo
buphang kasuk to store ya kho iko asuk sitor ko haipano baro markena iko te kaisa andro sonarok no waisa puro chikono phunu keta iko asuk torkha sana ojon chingya ko bana ang nainai tongmani bufuru torno hanai chana bagai iko asuk torkha ta sin newol buphang iko asuk torkha taklai ke buthai kisa kisa thai tong hai ko ro narok nura nuk saimi iko taklai ne thai nai asuk thai ko narok khai leher dai hin na newol changkhai chinarok newol hin ta iko buphang ka asuk to ya ko asuk sin tok tok khatham ge tang phai mano bai miao masa thui thanga su khare musin cha kaham kaham ka tor phai mani tabu hungge khom kisa tui lui tong mani tui lu jen baluk man bagai pura hamiang ri tong bai khai ko harak mani sinaro kisa tui lui ya ngai no pura rak sai thangmai tini sadong le tung ya haipano haino tung tong kolom tong ta sadong tung ya pano mabar phai yang ka bagai no sorry tung khai tong ta bising bising sadong tung ya pano abono tabuk kisa res khaita mani khomrok tui lui bekha tui lu ja ga bodeli ge ransi tami kheta hakra geti bekina ransi ha hange ke amba ga nyata sini thaisok buphangni thaisok tei masana krikha tini no last amoi ko kisa kosok kosok tongo thaini mamani kisa hamiang kami khata iko wadi thai tongoi ko tabuno mati kisa thakro saini gna ko te masana krikha tini no lasung sinai sinaro ni thaisu asuk hamtali eta tini tara tongko ne manai masi thaika mane ru ga thaika kosok ga wa thaini ke kaham dei ta masana ta te masana krikha taklani takla thai sasuga takla hai thaisu salbat kre thaisu ko dang prom ke mau langsung saja mau aja tung mana ya wadi kita wadi usia kandang siu betul betul baik cerau ini apa no ini nih bagai asuk na video kreasinya yang ke sama lainnya ketal video hamba aja tenan no pakai cerah lagi ini teman bagai betak saring tangkap sari kaham ke sama lainnya wate si thaklaya koi ko wadi khai dong desa hengke ani video rono chajakhe tong hangke subscribe khai di like share khai di pesa hai hamai jotana